Нам улууһугар урбаанньыт үлэтэ тэтимнээхтик сайдар. Улуустааҕы социальнай харалта уонна дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө тустаах программаны туһанан, быйыл эдэр урбаанньыт Людмила Жиркова оптика маҕаһыынын арыйан үлэтин саҕалаата. Салгын Түргэн Романова материалыгар. Эдэр ийэ Людмила Жиркова үлэтэ суохтар учуоттарыгар туран социальнай контракт нөҥүө ылбыт биир кэмнээх көмөлтө харчытын итиэннэ дьарыктаах буолуу кииниттэн субсидия ылан, бэйэ дьыалатын тэринэн оптика маҕаһыынын арыйан үлэлэтэр. Каталогтаахпын специальная детская подростковая диэн арахсар. Фортуновская правалар бааллар. Кэлэн бэйэлэрэ таланнар кастахтарын сөп. Солнцезащитнайдар, антифаралар, антифара ордук көрдүүллэр. Эдэр өттүгэр эдэр урбаанньыт дьыалатын тэнитэн оптиметрист идэтигэр эбии үөрэнэн улахан салон арыйар санаалаах. Онтон бэрт сотору кэминэн нэһилиэктэргэ тахсар былааннааҕын этэр. Лежачий дьоҥҥо, допустим, хатаан дьиэлэртэн тахсыбат дьоҥҥо. Ону индивидуально заказ биэрэхтэрин сөп. Дьону-сэргэни үлэнэн хааччыйар дьарыктаах буолуу кииниттэн Людмила бастакы тирэҕин ылбыта. Кэлэр сылга Соҕуруу Кореяны кытта үлэлэһэр баҕалаах. Үлэлиэн баҕалаах киһиэхэ маннык олохтоох дьаһаныы бэйэни булунууга суолу арыйар. Баччааҥҥы ыллы Нам олохтоохторо ити линза да буоллун, ачыгы даҕаны боппуруостарыгар куораты куоракка киирэммит наадабытын ситиһэрэй буоллахпытына билигин бу маҕаһыыҥҥа дьон сылдьа үөрэннэҕинэ бу оптика маҕаһыына инникилээх кэскиллээх дии саныыбын. Маҕаһыын хаһаайката сөбүгэр сыанаҕа турар хаачыстыбалаах табаарынан дьонун-сэргэтин хааччыйар ыллыктаах санаалаах. Ньургуйаана Романова, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.